Dipatah pucuak malapasi, dipilik anak rang batuo. Sungguah pun ambo tagak badiri, di batinggi pucuak basi. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, samo marau kaduo. Sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali, salam ka untuak dunsanak nan basa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo namo Allah kato dimulai, disusun jari nan 10, taunjam kaki nan duo, ditatukan kapalo nan satu. Mangko tahimpun salam jo sambah kapado niniak nan jo mamak, alim ulama, cadiak pandai dalam nagari. Sarato ando manyumbang, andai tolan sanak saudaro, di lingkuang sambah kasadonyo. Ketek nan indak disabuik namo, gadang nan indak diimbaukan gala, rapek di tangah medan. Samulo kami ka barandai, baniaik baiak dalam hati, tacinto dalam sanubari. Ganti parintah di tangah hati, untuak maulang kaji lamo, pambangkik budayo alam Minangkabau. Kami tatiapkan curito randai, nan bakisah Siti Darama jo Sutan Pamuncak, tasiangi di nan kasih. Dalam daerah Pauah Sambilan, salingka nagari Kota Padang. Tantangan curito nan kami tantangkan, kami alah maraso yakin, tantu ado salah jo nan lain. Kok indak dirusuak manjariang, indak dibari makan paek, kok kurang indak dibuek, kok sendiang indak dibilai, bia nak sanang hati kito nan basa. Dangalah kisah Siti Darama nan dikawinkan jo Sutan Pamuncak. Kok lai sudi dunsanak mandanga, untuang lapeh rindu jo talaga. Lah pangunggu daerah duo, duo nagari badunsanak, kok buluak sanak dangakan juo, randai diarak dibao tagak. Heja! Cubolah timbang dek nan pandai, timbang Bapemang nan gadang, barah di awak. Jarek samato badan ayah, putuih jo apo kali, anak amari satu.